Daaih mbuo taux naaiv Hawaii nyei ตลาด ziux deix bun mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Janx yaac camv, mienh yaac camv. Zuqc nzaatv jienv naaic ninh mv nzaeqv. Yie mbuo da'naaiv nziaauc nyutc jorm daic o, ndiev naaiv hnangv se siou. Yie naaic nyungc baav ninh yie nzaanv duqv nyei, dangh se duqv aqv. Janx camv haic hnangv nor oc, ziux jienv bun mbuo mangc. Hnangv nor Janx haiz, Janx-Kaeqv la'haiz yietc daaih, Janx Yangh Yinh yietc daaih naaiv. Janx camv haic, mangc gaax ngaanc wuov. Daaih mangc ndoqv daaih nziaauc. Hawaii mungv hnangv nor oc, ziux jienv bun mbuo mangc. Ih zanc mbuo yangh nyei jauv gan jienv naaiv, mangc jienv mingh bun mbuo mangc gaax naaiv Hawaii nyei dorngx hnangv dauh hnangv nor yiem. Janx yaac camv, mienh yaac camv, ziux jienv bun mbuo mangc. Deix naaiv nor maaic wuov jiem-limc nor haaix. Mv dauh naaiv hieh Janx mv zeiz zien. Ga'naaiv jaaix gorx norm mungv mv zeiz sic oc. Ziux yie mbuo mangc. Yie mbuo bieqc norm laanh daaih mangc gaax, ga'naaiv gauh zanc deix nor. Norm laanh ga'naaiv gauh zanc. Lorz daaih faix maaih nyei, faix deix maaih. Ziux jienv ga'naaiv maaiz muoc ndongx. Naaiv maaih zanc nyei, 50% hnangv. 50% off oc, naaiv zanc nyei norm dorngx zanc jiex. Mv baac janx daaih maaiz camv hnangv nor. Maiv horpc deix muoc mv horpc mbuo. Naaiv mangc gaax mv bung oc. Meih maaiz muoc mangc gaax naaiv. Hiuv loh, ganh ginv mangc gaax. Ga'ndiev maaih norm maeng nyei ga'ndiev ni. and listen. Hear that? That's the sound of a dog barking and an ambulance, while a subway Deix naaiv ga'zanc lorz mangc gaax ga'ndiev. Tourists. While a luxury high-rise is being built during rush hour. And this is the sound of leaving all that behind in Delta's first-class cabin. Stretch out in your legroom with the most first-class seats out of New York City. Ziux gau mienh ziux deix yie ganh. Norm horpc aqv. Ndongc yie gaax. Norm nor ok lorqc. Mv zuqc gorngv lorqc, naaiv ga'naaiv jaaix gorngv. Guangc mv maaih aanx nyungc nziex daaih aqv. Mv deix naaiv jangc dorn nyei mv zeiz naaiv. Naaiv, mangc gaax naaiv jangc dorn nyei mv zeiz. Jangc dorn nyei naaiv. Maaiz daaih ndongc i diec hnoi naaiv hnangv lorqc. Mbu'ziex naaiv nor, faah ziepc, daaih taux lorqc. Gaengh ka'lau hnangv nor. Janx nyei janx, mienh nyei mienh camv daaih. Norm Janx-Kaeqv nyei biauv, Janx-Kaeqv nyei laanh nyei naaiv. Bieqc norm naaiv, bieqc norm, bieqc norm laanh mangc gaax maaih hnyouv nzueic fai mv nzueic. Wuov ndau nyungc ni mbu'ziex muoc. Ndau guaax norm nzueic nyei niaa. Wuov, guaax norm nzueic nyei wuov. Mbuo caux yangh wuov. Mbuo ndongc naaiv nzueic nyei niaa. Hitv nyei hoz mangc gaax maaih horpc mv horpc.